Internetil ei ole piire. Siin võid sa teha ükskõik mida. Näiteks räppariks hakata. Kanepi mehe ma kirjutasin otsast lõpuni vetsus istumas. Arvutimänge mängides raha teenida. Mida? Mööda maailma tasuta ringi reisida ja selle kõigega kuulsaks saada. Filmide sise ennast saabki, saabki. Need on interneti superstaarid. Mina olen Talis ja minu tehtud beebiuvitamise video läks viraalseks. Viraalseks nimetatakse videot, mis levib internetis väga kiiresti ja kogub miljoneid vaatamisi. Enamasti on see kas midagi naljakat, südamlikku või lihtsalt kaasa haaravat. Oluline on, et klipp oleks lihtsasti mõistetav ja rahvusvaheliselt aru saada. Eesti üks viraalsemaid videoid sündis Tartus Aura keskuses. See juhtus aastal 2011. Tõenäoliselt oli see maikuu. Ma olin vist Auras töötanud siis mingi pool aastat. Teiste töökohustuste kõrval tegi mees tutvustavaid videoid keskuses toimuvatest veetreeningutest ja riputas need YouTube'i. Siis ma panin ka tähele, et meie beebide ujutamises käib üks noor ema ühe lapsega beebiga. Ja väga julgelt tekitas siis selliseid sukeldumisbeebiga. Ja ükskord siis läksin juurde ja küsisin, et kas ma võin filmida üles. Et tõenäoliselt tahaks ka teised vanemad sellest nagu õppust võtta. Nii võttiski Talis keskuse videokaamera. Enamik noori ei tea, mis asi see on. Video 8 kaamera, Sony oma. Ja sellega sai see üles võetud ja siis ta kodus lõikasin siis selliseks videoks. Ühesõnaga ma riputasin ta üles YouTube'i. See video kogus rohkem vaatamisi kui tema teised trennivideod. Aga ei midagi enne olematut. Tõeline läbimurre tuli paar kuud hiljem. Tuli mulle e-mail. Ameerikast üks fond küsis, et kas te olete selle video autor. Ma olen jah, et ma olen. Et kas me võime seda hakata näitama üle maailma? Nad pakkusid mulle väikest summat. Ma ütlesin, ei, sellise väikese summa eest ma küll ei ole nõus. Et $500 tänapäeva mõistes on mingi 400 eurot. Ma nägin juba selle video tegemisega rohkem vaeva kui 400 eurot. Et ma olin ikka nädal aega, olin õhtuti kogu aega ainult arvuti taga. Siis me saime kokkuleppele natuke suurema summa eest. Noh, ma võin niimoodi lihtsalt öelda, et see on Eesti keskmine palk praegu. Ja siis see fond sai selle video mängimise õigused. Peale seda hakkas see video levima üle maailma meeletu viirusega. Päevas olid vaatamised ikka 400 000 korda ja 500 000 korda ja selliseid numbreid palju tunnistavad ainult. Neil oli väga hea ärivaist, et nad tabasid selle ära ja nemad ju selle eest teenivadki. Ühesõnaga selle video esitamise pealt mina ei teeni mitte midagi. Niimoodi need maailmas käivad, et sina võid küll olla selle loo autor, aga tegelikult selle esituse eest saab raha keegi teine. Ei ole mõtet nagu mõelda seda, et oleks või sellepärast, et tegelikult tõenäosus, et see video oleks nii suure kõlapildi saanud ainult Eestis, see kindlasti ei oleks seda juhtunud. Raha asemel sai Talis palju tähelepanu ja uusi tellijaid. 300 000 tellijaga tõusis ta Eesti YouTuberite edetabeli tippu. Ma arvan, et ma olin pool aastat olin esikohal. Praeguseks on seda videot vaadatud üle 90 miljoni korra. Ja suure tõenäosusega on video peategelane, nüüdseks 10-aastane Arabel, vaatamiste arvult üks kõige populaarsem eestlane YouTube'is. Mul ongi ainult üks video tegelikult. Ma arvan, et see on küll kõige populaarsem, ma arvan. Ma ei tea, sest... Tõsi, üks video on Eesti YouTube'is veel vaadatud. See on populaarse Briti muusiku laul, mille üks Eesti YouTuber õigel hetkel oma kanalile üles pani. Kuna sellel lool on aga Eestiga vähe pistmist, on kõige vaadatumad eestlased YouTube'is ikkagi ilmselt Arabel ja tema ema Sigrid.
nüüd ma peaks kukkuma . Kukkumise koht oli ära juba . oli juba ? olin nii väike . ja olid küll väike jah . vaata , õde hüppab ette kohe . mina vaatasin teisipäeval , see teisipäev . ma vaatasin päris tükk aega tagasi , paar , 3-4 kuud tagasi vähemalt . oleks lahedam , kui kõik mind ära ka tunneksid . aga keegi ei tunne mind ära . ega enamus inimesi said kokku ei pane neid inimesi seal , kes seal videos on ja et see reaalselt mina või Arabel oleme , et kuskil on nagu juttu tulnud , et näed , et jah , see video , et ai , ma olen näinud küll seda videot , aga ma küll ei arvanud , et ma neid inimesi nagu tean , kes seal videos on . Nagu öeldakse , et ükski prohvet ei ole kuulus oma maal . Eestis on seda videot vaadatud 105 000 korda . üle maailma on vaadatud seda 90 miljonit korda . ja noh , siis populaarsemad maad on sellised nagu USA , India , Filipiinid ja Mehhiko . aga mis siis ikkagi teeb selle pealtnäha lihtsa video nii populaarseks ? ma arvan , et põhiline ongi see , et inimesed ei usu , et väiksed beebid on nii võimekad . tubli poiss . arvan , et enamik emasid ikkagi ei ole nõus oma last niimoodi vette viskama . nii nagu Arabeli ema tegi . see oligi talle nagu õpetatud käitumine , et ta ei jookseks ise pea ees suvalises kohas vette , vaid et siis , kui ta esimene kord lükatakse vette , siis ta teab , et ta tohib seal kohas vette minna . sest muidu sellises vanuses laps lihtsalt võib suvalises kohas vette joosta , see võib nagu ohtlik olla . Sigridi mõlemad lapsed tunnevadki end tänu ema õpetusele nagu kalad vees . iroonilisel kombel ei ole tal endal aga basseiniga üldse soojad suhted . mina ise ei oska üldse ujuda ja ma täiesti vihkan ujumist . mulle meeldib ainult vannis olla , soojas vannis . tänaseks ma tegelikult aktiivselt selle kanaliga ei tegele . noh , ma ei tegele tegelikult juba , ma arvan , juba 5 aastat  ja see video elab ise oma elu . kui me paneme selle aasta , noh siis 20 000 korda vist vaadatud , 24 subscriberit on juurde tulnud . ma ei tea , mida nad leidsid siin . ja ilusti $0 . nii et keegi ärge kadestage , et keegi kuskil teenib , ei teeni . selleks , et Youtube'is korralikult teenida , see tahab pühendumist . Iga nädal tuleks midagi riputada . sest niipea , kui sa ei riputa , siis sa hakkad vaatama , kuidas need kõik , kes nii-öelda liituvad sinu kanaliga , mingi aja pärast nad liituvad välja . noh , need on need subscriberid . nüüdseks on Talise 300 000 subscriberist alles jäänud veidi alla 100 000 . aga justkui möödaminnes Youtube'i tippu tõusnud mees seda kuulsust taga ei igatsegi . see ei olnud eesmärk , et saada nii-öelda kuulsaks ja teenida palju raha . eesmärk oli tegelikult filmida üles väga-väga huvitav inimene . ja noh , tore on see , et ta tegelikult on tänaseni ka Auroga seotud , ehk ta käib Auros trennis . jube pikk . palju raske on filmida . et see tuli päris hea , see teine võte , see , kus sa tegelikult nagu kukkusid sealt uuesti tagasi , täpselt nagu originaalis . seda ma üritasingi . üritasid teha , jah ? Karabel ei kuluta aega enda video imetlemisele , vaid teeb kõvasti trenni . ta on Eesti parimate seas nii ujumises kui ka näiteks trampoliini hüpetes . vahel siiski võtab ta trenni kõrvalt hetke , et rääkida sõpradele sellest viraalsest videost , mille peategelaseks ta 9 aastat tagasi sattus . ma ütlen , et kas nad teavad seda Arabel Auros videot ja kui nad ei tea , siis ma lihtsalt näitan neile . minule oli see väga hea kogemus . kas ma selle kogemusega nüüd ka edaspidi midagi teen , see on teine küsimus